Amangboru, gabe tulang hata ni na matua do mandok amangboru. Binsar ma inna mata ni ari, poltak ma mata ni bulan, tangga do tambalatuk, laba-laba do parpintuan. Molo pajumpang amanta raja di pesta unjuk, denggan ma tong mangkatai di atas ni pinggan panungkunan. Asa horas ma tong anak ni raja na malo manungkun, horas ma tong anak ni raja na malo mangalusi sungkun-sungkun. Sidok boti hami amangboru, pasahat sian hami amangboru. Gabe ma tutu jala horas di hamu hula-hula nami. Didok na tua-tua, baris-baris ni gaja inna di rura pangaloan. Molo antong marsuru raja, na ingkon do oloan. Molo nioloan, martamba-tamba ma antong nang angka hauma. I ma di hamu amangboru nami. Pasahat hamu ma pinggan panungkunan tu hula-hula. Mauliate ma amangboru. Gabe ma. Mauliate ma nang di Tuhanta. Dison amangboru nunga dipasahat hamu pinggan. I do tutu. Panungkunan na hot di hundulanna di atas ni pinggan pasu. Asi ma tong roha ni Tuhanta mamasu-masu ma tong Amanta na martua Debata. Asa panungkunan gabe ma tong panungkunan horas di hita saluhutna. Ima tutu. Jala na marisihon amangboru, boras seribu ribu, boras sakti, boras paru, boras pir. Tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata. Asa torop maribur ma tong gombaranmuna, patangkas huhut ma manjoari. Ima tutu. Asa sakti ma di na madingin, sakti ma nang di na matogu. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna angka amangboru nami, luju-luju ma nang di angka sinadongan. Ima tutu. Jala dibaen hamuna do dison na marisihon demban tiar na ma, demban sirumata bulung na di toru ni dangkana, na niluluan ni amanta raja, niatup ni inanta soripada. Asa gambir ni dairi ma inna tong amangboru tu napuran ni Angkola. Di bibir do tong daina, di tolonan do anggo hinatabona. Asa dohonon ma tong amangboru songon hata ni na matua na mandok. Asa napuran tano-tano ma tong rangging marsirombongan. Molo pe tung pada tapadao-daoan on amangboru, dung singkop ulaonta on, alai anggo tondinta tongtong ma dipasu-pasu Tuhan marsigomgoman. Jala dibaen hamu dison amangboru tanggo-tanggo na godang. Anggiat ma tong amangboru di ulaonta sadari on naung dos rohanta, lam tu tanggona ma tong di angka partuturanta di hita na marhula marboru. Asa dohonon ma tong hata ni na matua na mandok, asa binanga ni soping ma pinarkap tu barabunga, tu sanggar ma tong tu amporik, tu lubang ma tong tu satua. Sinur ma tong pahan-pahananmuna amangboru, gabe na niula ni tanganmuna. Horas hamu angka amangboru nami di na mardalan-dalan, mangomo nang hamu amangboru nami di na martiga-tiga. Jala dibaen hamu do dison amangboru, i ma ringgit sitio soara na margombaran na tinopa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja, sigohi hajut ni inanta soripada. Asa anggiat ma tong amangboru di ulaonta sadari on, asa tio ma tong soaranta di na mangkatai hita di ulaonta sadari on. Di siala ni amangboru, asa hata ni na matua na mandok, asa andor ras ma inna tu andor ni simartolu-tolu. Horas ma tong hita torhit-torhit, dipasu-pasu Tuhan ma tong hita na marhula boru dapotan di angka ngolu-ngolu. Songon i ma amangboru, amangboru, hupangido hami ma jo partingkian, so pasahat jo ondolan ni pinggan panungkunan. Gabe tulang. Tu hasahatanna ate amangboru. Gabe tulang. Ndang ma ondolan ni pinggan panungkunan tu hita na mardongan tubu na ro sian Pamengke, di hita na mardongan tubu pomparan ni Tuan Demangarna, boru bere-bere dohot dongan sapada. Ala ni dos ni rohanta di hita ma, hita na mardongan tubu. Na ma ondolan ni pinggan panungkunan tu na hudapot hami dongan tubu nami na di huta on. Dos ma rohamuna amang, on ma dohot tu dongan sapada di hamu pinggan panungkunan. Jadi di anggo on, on ma sada ondolan ni pinggan panungkunan tu na tua-tua ni huta nami. Ala ni dos ni rohanta do, sisada pangkatai do, sisada alusi na laho manungkun raja ni amangborunta. Nunga ma tu hamu ondolan ni pinggan panungkunan tu na tua-tua ni huta. Di anggo on tong surung-surung ni parhata ma on ate. Adong do hata ni na matua na mandok, nidurung i na pora-pora mangihut sibahut. Molo dung didalo silas ni roha, denggan ma tong baenon tu hajut. Hubaen ma jo tong tu hajut on ate, on ate. Gabe, gabe. Baen ma jo tong. Jadi siala ni amangboru. Baen tu son, dua puang. Jadi songon i ma amangboru, adong do hata ni na matua na mandok, marluga ma inna parluga sian tao ni Pangururan, sahat ma tong tu Rasang Bosi. Nangkin amangboru, nunga dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Nuaeng pe miulak ma tu hamu gabe pinggan pangalusi. Asa sada ma soaramu, sada ma na rohamuna di na laho mangalusi sungkun sise ni hami raja ni hulahulamu marga Panjaitan. Mauliate ma tulang. Molo laho inna tu Sibuluan, na ingkon do tutu boluson putih bosi. Nangkaning tutu nga dipaborhat hami i ma pinggan panungkunan. On pe sonari dipaulak hamu ma tu hami i ma pinggan pangalusi. I ma tutu amangboru. Jala horas, uduti ma rajanami. Mauliate ma amangboru, hata ni na matua na mandok tektek do inna mula ni gondang, serser do inna mula ni tortor. Sise do inna tong mula ni uhum, sungkun do mula ni, tortor do inna mula ni gondang, sungkun do Debata. Di naung sahat hami tu amak tu tonga ni pogu ni alamanmuna, raja ni amangboru, hipas do. Jala hamu pe hipas do hudapot hami. Jala minar do bohimu, i ma di na manomu di haroronami, raja ni amangboru. Raja ni amangboru, nangkin nunga tung bosur hami mangan indahan na las na nilompamuna i. Sagat di na marlompan juhut na pinatupamuna i. Sombu uasnami tong amangboru, di mual tio na tinahuan ni angka namborunami. Asa hata ni na matua na mandok amangboru, disi do tong landina, disi do landona, disi do daina, disi do nang hinatabona. Sirsir sirana, hona nang asomna. Martangiang ma tong hita tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tong dipasupasu tu hita saluhutna i. Sipanganon na hita hasagathon i. Asa pamurnas ma tong tu daging, saudara ma tong tu bohi. Sipalomak imbulu ma tong, sipaneang holiholi, jala sipaneang panaili. Di siala ni i amangboru, asa dohonon ma hata ni na matua na mandok. Bagot do na marhalto, dolok dianggo na marrobean. Horas ma tong hami raja ni hulahulamuna, di naung mangkasagathon sipanganon naung pinatupamuna i. Martangiang hami tu Amanta na martua Debata. Sai lam ditambai ma di hamu raja ni amangborunami singkat ni na mangalean. Bangkona di amangboru di adat habatahonta. Asa jolo ninangnang inna, asa ninungnung, asa jolo pinangan inna, asa sinungkun. Na manungkun ma nuaeng hami di hamu amangborunami, di barita ni indahan masa, di boaboa ni juhut na marsaudara, di hata ni mual tio na tinahuan ni angka namborunami, namborunami amangboru. Asa adong do laklakna inna, adong do nang unokna, adong hatana, adong na nidokna. Di hata ni sipanganon naung hita hasagathon i amangboru, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana. Tung tangkas ma amangborunami marboaboa. Gabe ma tutu, jala horas di hamu raja i hulahulanami Panjaitan. Asa adat ma i tutu dohot uhum. Asa hata ma mula ni uhum, sise ma mula ni sungkun. Tagan so hualusi hami sise dohot sungkunmu rajanami. Asa jumolo ma jolo humauliatehon hami. Asi ni roha ni ho, asi di holong ni roha ni Tuhanta tu hita, i ma di na patupahon ari na uli jala ari na denggan tu hita apala tongon di tingki on. Rajanami raja bolon, didok raja i nunga bosur mangan sagat marlompan tubu sombu uasmuna minum aek sitiotio na tinahunami i. Alai anggo ilala rohanami rajanami, ndang apala sadia dope di ombas on sipanganon sinuan na boi tarpatupa hami maradophon hamu hulahulanami. Alai na marpos ni roha do hami rajanami, asa tongtong tangiangkon hamu hami pargellengonmuna. Anggiat ma tutu asa sinur pamanganonnami, gabe ma tong na niulanami, asa boi tutu tarpatupa hami sipanganon na ummuli sian on. Di na laho pasangaphon hamuna saluhutna hulahulanami tu angka ulaon haroan marharoan tu joloan on. Asa dohononnami ma rajanami songon nidok na matua i, asa tintin ma na tinopa, golanggolang ma ihot berlangguna. Molo tung songon i pe rajanami sipanganon na boi tarpatupa hami apala di ombas on, asi ma tong roha ni Tuhan, asa digohi ma pasupasuna. Ima tutu amangboru. Ianggo hata ni sipanganon i rajanami, sigabegabe dohot sihorashoras do na nidok ni. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami na burju. Di hata ni sipanganon naung pinatangkas dipaboa hamuna, panggabean parhorasan do tutu. Asi ma tong roha ni Tuhanta, sai dipasupasu Tuhanta ma di hita saluhutna panggabean parhorasan tu angka tingkitingki na mangihut. Andorang so hutangkasi hami di hata ni panggabean i, raja ni amangboru. Nangkin amangboru, di na sahat hami tu tonga ni pogu ni alamanmuna, adong do nangkin diboan angka nantulangmu nangkin, i ma dengke simudurudur, dengke tio di atas ni indahan na las, dohot dengke sahat, dengke na mokmok. Tung songon i pe amangboru, na boi tarpasahat hami dengke na mokmok, dengke simudurudur tu hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Ndang on na mangkodir hami raja nami, raja ni amangboru. Alai tung i dope na boi dapot ni angka nantulangmon nangkining, na boi tarboan hami tu hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai dipasupasu Tuhanta ma i marhite i di tangiang nami tu hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Asa sauduran ma hamu tu toruan, sauduran ma nang tu dolok, laho mandiori di angka parpagalan na lomak i. Tarlumobi ma di hela nami dohot boru nami. Di siala ni i do raja ni amangboru, hata ni natuatua na mandok, asa tintin ma tinopa, golanggolang pangarahonna. Otik so sadia pe amangboru, dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na mokmok, na boi tarpasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami dohot tu boru nami dohot hela nami. Amanta Debata ma antong di anggo na manggohi pasupasuna. Di siala ni i do amangboru, adong do hata ni natuatua na saut uli, na songon na mardalan tampak songon na hundul. Siuli tangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan. Hata ni na matua na mandok, asa tangkas ni na uju Purba, tangkas uju Kola. Tangkas ma tutu hita di na maduma, alai tung tangkasan ma antong dipasupasu Tuhanta hita di angka na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan i raja ni amangboru na burju, tung tangkas ma amangboru nami marboaboa. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja i hulahula nami. Toho ma i jala tingkos nangkaning di partangkok ni mata ni ari i, dipasahat hamu do tu hami i ma indahan na las dohot dengke siudurudur tu hami saluhutna raja ni pargellengonmuna. Tarlumobi ma antong i ma di helamuna dohot di borumuna. Tung mansai las sian do tutu, situtu do roha nami raja nami na manganhon dengke na pinasahatmuna i tu hami. Dijangkon hami ma i, i ma dengke na pinasahatmuna i di bagasan las ni roha. Anggiat ma tutu marhitehite songon na nidokmuna i di tangiangmu tu hami. Anggiat ma tutu i asa rap udur hami tu dolok tu toruan, i ma di na laho mangalului angka jampalan na lomak i. Tarlumobi ma antong i ma di anak nami dohot parumaen nami, i ma borumu dohot helamu. Tung mansai las situtu do roha nami raja nami, asa dohonon nami ma songon nidok na matua i, asa bagot ma antong na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami raja ni pargellengonmuna na mamanganhon, lam tu gandana ma di hamu hulahula nami na mangalean. Hei, na tutu. Raja nami, didok na tuatua, sai marangkup do na uli, mardongan do anggo na denggan. Asa siangkup songon halak na hundul, sidonganna songon halak na mardalan. Nunga tangkas inna uju Purba, untangkasan ma i tutu uju Angkola. Nunga tutu tangkas hita maduma, untangkasan ma tutu hita sahat mamora. Asa sitangkas ni panggabean i, sitangkas ni parhorasan i, raja nami, tangkas ma tutu hami marboaboa. Raja nami, raja bolon, tangkas ma tutu songon na niidamu nangkaning di na rap mangudurhon hita, i ma anak nami na gabe helamu, i ma borumu na gabe parumaen nami. Tu bagas joro ni Tuhan i, i ma di na laho manjalo pasupasu parsaripeon sian Tuhanta marhitehite naposona. Jala di ariari naung salpu i raja nami, di na ro hami mandapothon hamuna tu bagasmu. Jala di dos ni rohanta ma raja nami, di ariari naung salpu di tingki ro hami mandapothon hamuna tu bagasmu. Di ari sadari on ma, di ari na uli, di ari na denggan on hami, i ma pasahat somba nami, somba uhum nami, somba ni uhum nami, i ma manggohi na huranggot. Songon i ma elekelek pangidoan nami raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru na burju. Gabe tulang. Nunga tong tangkas hubege hami di hata ni panggabean parhorasan na pinasahatmuna i. Jala toho do tutu amangboru, nangkining di parnangkok mata ni ari i, rap do hita tutu mangudurhon, i ma boru nami naung gabe parumaenmu, anakmu ma tong naung gabe parumaen hela nami. I do tutu. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona i. Jala las roha nami amangboru, asa anggiat ma tong di tangiang nami, asa rongkap na gabe ma tong i hela nami, rongkap na mamora sahat tu na saur matua. Jala didok amangboru nangkining laho pasahathon somba uhummu ma hamu raja nami. Pintor tu na manggohi na hurang gohina ma i pangidoanmu ate le. Raja nami, anggo nangkining jolo pangidoan nami na do na nang hamasangka horbo alai pintor didok amangboru i songon i. Gabe ma amangboru. Songon i ma di hamu hulahula nami. Didok raja ni amangboru nami marga Manik, na laho pasahathon somba uhumna ma inna nasida, i ma na manggohi na hurang gok. Jala tangkas do tutu raja nami, di na ro nasida tu tonga ni bagas nami, i ma di pamingke. Jala hontang hami do hamu raja nami saluhutna sahorong ni hulahula nami. Jala tangkas do hita rap mambege disi raja nami, i ma ia amangboru nami on marga Manik on. Marsinabot na hibul, rambu pinogu, sahali manombahon do nasida. Di siala ni i do raja nami, boha raja nami. Hita parsaulihon ma raja nami ate. Songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami. Mauliate ma amangboru. Gabe tulang. Nunga pitu lili nami, boha ualu jugian nami, nunga uli nipi nami amangboru. Adong hamu marga Manik na laho pangalualuan ni boru nami dohot na laho manggohi hajut nami. Di siala ni i amangboru, pasahat ma na manggohi na hurang gohi. Sedia. Sannai pengawalna. Pengawalna i sannai. Apa? Unang marmi, pola sala i. Unang na marhata orang ma. Jadi songon i ma tulang. Gabe, gabe amangboru. Di dos ni rohanta, i ma na ro hami tu bagasmu, i ma pasahaton nami, i ma sinamot na hibul i manggohi na hurang gok, i ma 1 juta nai, 200 ma jambar ni natuatua ni huta. Gabe, gabe. Nga ison dibaen hamu sude amangboru. Dohot na 200 i. Nami. I, di padomu hinan nama tong tusan amangboru. Asa huelang ma i padomu halak i. Dia, boha amangboru, nga pas on dihitung hamu. Molo ida ilala roha nami nga pas. Pake komputer kene baen hamu mangkira on ate. Olo tulang. Songon dia amangboru nami, hitung hamu jo tong on. Olo ate, boha sala pe komputer ni amangboru paribanmuna on. 1 juta 200. I do. Buat na amangboru manghitung tu amangboru. I do. Ala amangboru do manghitung. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe.